Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 26 tarík Jun 2024, budbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Címar mamela dóñr óibar woktót Bangladecór noiya armi cífe borái diyé difar nomaindigi. Mongdor larái raittattí beinna foijjonto soler zordar. Mongdor gañratot dóñr hátiyaror gulá fori baade eri diyé bon gorí raikké dé ítararé. Házar házar Rohingya ókkolottí modotor zorurot óiye Mongdot. Inkilabi dhái ókkole dec ek dók lóti kabu gorí raikké hoiyé New York Timesor riportare. Hóboror tofsil. Borma címar mamela hál goréde ere militari nomaindigi asól ahám sabi buli Bangladecór noiya armi cífe towajjo di militari fouj dhái duwár mazé fozzat óibar nái buli hoiyé. Militari foujór dhái duwá uggúa loi uggúa taalukat tákile ek dháke asemblit larái cúru goríbar bicí muckil táke, endilla noóibo buliyó noiya armi cíf Jeneral WakaruzzamanE hoiyé. Zibá zimma gosí loi baade Dhákat asé dé armi morkazot riportar ókkolore hoiyé dé. Lekin hoijja tuade yián saito mone nohór, Bangladecótti Rohingyar mamela baade Bormar loi honó mamela nái. Rohingya ókkolore Bormar e dahottí mataibó dé yián sar, e mamela baade Bormar loi honó dilla naforot yáto honó mamela asé dé dahá nozar buliyó hoiyé. Bangladec armiye dé Bormar militari niyomot taalukat gorér, Rohingyar mamelaré cánti torika loi hál goríbar kucíc gorédde yiáno Jeneral WakaruzzamanE hoiyé. Rohingyar mamelaré Rohingya koum hótom karwai jenosaid gorár zimma asé dé militari loi mocuwara gorí hál goríbo dé endilla gorí hoiyé dé yiánolla noiya armi cífore Britenot kaim asé dé riportar dé dokumentari filim banade Cofiur Rohmane X samaji midiyattí tonkid gorí hoiyé. Rohingya 25,000or uore mari félai 1 miliyonor uore Arkanottí Bangladec kemp ókkolot duñrai diyé dé Bormar militarir zalimi horkotore icára gorí Cofiur Rohmane hoiyé dé. Militariye dé AA-r fouj ókkol dec bidecór címa farai no maribálla hóbordar gorí baade bodola lon ektiyar goríbar torika ekkán edde decór kul, faní ar háwair fouj ókkol toiyari surotot asé buli zimmattí farik ói giyói dé Army Chief General SM Shafuddin Ahmode gelle haftat hoi baade noiya Army Chief uiththé dé íbaye zahér goijjé dé. Militari kaunsil edde AA-r mazor larái ókkol Bangladecór fanír jaáñs ókkol aázar uore hótara ódde étalla Bangladecór nevi jaáñs ókkol zinzirar ere aní raikké. Bangladecór sorkari adikari ókkole Rohingya ókkol aró golibó dé yiánor ijazot nodileyó gáil ódde Rohingya ókkolore insáni hámdordi hísafe mazottí goli amol gorí zaibou buli Dhákattí ofisar ókkole hoiyé. Yián óilde The Irrawaddy Media Report. Gelle raitta 11 bazettí cúru gorí Mongdor mazé zordar larái soler, ere raitor 12 baze gorí militari kaunsile jet faitar, háwai jaáñs loi bombari ókkol goijjé, étalla fura cóor uzor ói giyé buli eriyar maincé hoiyé. Ar nafdoriyat nogol mari táikke dé nevittiyó dóñr dóñr hátiyar loi Mongdor cóoror uore maijjé buli Mongdottí ekzone hoiyé. Militari kaunsilor fouj ókkol Mongdor sairó dahottí zaga loi táikke, AA-r fouj ókkol cóoror uore goli nofaré fán zordar difa gorér buli hoiyé. Militari kaunsilor fouj ókkole Siddafarat asé dé Bangla thouror kiyang, manúic basaibar ar zaga dóra dibar ofis ókkol ar Mohólla 5 edde Mohólla 3ottí zordar difa gorér buli hoiyé. Mongdor cóoror uore manúic ókkol Siddafara, Mro U, Mohólla 5, Naoitar Deil, Etaillafara, Bakkaguna, Háñirfarar manúic ókkol Mongdor Hañrifarat asé dé hái iskulor mazé laráittí basibálla asrár loiyé, zere Rohingya ókkol larái zordar soledde yíanolla sinta gorér. Aijja beinna 4:45 baze gorí militari kaunsil Nakaka 5-ottí maijjé dé dhoóñr hátiyaror gula Bomu farar gór ekkánot fori sairjon manúic dóro gorí gáil óiye, íntí duizon sintar hálotot asé buli eriyar manúic ekzone hoiyé. Gáil óiye dé ítararé Bangladecór ekule elac goríbolla nigge buliyó hoiyé. Ehón odde Mongdor laráit eriyar manúic ókkol dui dhákor laráir mazé fori nuksan bori giyói buliyó Mongdottí maincé hoiyé. Yián óiye dé ART CJ report. Geille Junor 23 tarík raitor 8 bazi 15 minitot Mongdor Bor Gañrator uore dhoóñr hátiyaror gula uggúa fori fulic sairjon ekzon hoñtat mori giyégoi, ar dargua edde eddeijja ekzon gáil ói baade 24 taríkor din raitta gañratot bon gorí raikké dé ítara bekkúnore fulic zimma asé dé ítara eri de félaiyé. Eri de félaiyé dé ere Rohingya, Rakhine ar Hindu 48 zon asé, ítara bekkúnore eri de félaiyé buli hoiyé. Eri de félaiyé dé ere Rohingya miyala sairjon, Rakhine miyala sairjon, Hindu morot ekzon, Rohingya morot 29 zon, edde Rakhine 10 zon buli hoiyé. Mongdo Bor Gañratot bon gorí raikké dé ítara hán mac lóti óiye honó ekkán mukaddimar takid goijjé dé yó nái, ar hána fina edde sehétor muckilor sáte táka foijjé buli mohollattí zimma asé dé ekzone hoiyé. Ítarare mukaddima takid nogoredde hán mac óiye aikkafo node farar, ítarar zindigi yó háni ói giyégoi ar hána finat aró bicí dukkót foijjé. Sá samanor dam ó obáb moónga ói giyégoi. Bon gorí raikké dé ere bútottí hodún maincór foribar ókkol laráir zoriya oinno zagar mazé giyégoi dé yó asé. Ítarare gañrator bútore uaicca rakíle yó mori zaibógoi, ar gañratottí yó ar hodin fali faribóu buli hoi eri de félaiyé dé endilla gorí yó hoiyé. Mongdo kobzar laráir mazé militari kaunsil edde eir fóucor mazé zordar larái soli Mongdor gañratot bon gorí raikké dé ítara dhái dhái mori zaibói dé yíanor sinta gorí bekkúnore mukaddimattí akéri eri de félaiyé dé buli eriyar maincé tobsora gorí hoiyé. Yián óiye dé Mongdo Daily Newsor report edde Nirinjarar report. Mongdor mazé laráir zoriya dukkót foijjé dé Rohingya 10,000-or uorella hána fina edde dabai durusor modotor zorurot foijjé buli eriyar Rohingya ókkole hoiyé. Ehón Mongdor hañsé zordar larái soledde endilla dhoóñr hátiyaror gula fori gáil óiye dé ítarare elac goríbar muckil óiye ar hána finalla yó bicí tonkisot fori giyégoi buli eriyar maincé hoiyé. Mongdor mazé dhoóñr hátiyaror abas ókkol bicí fúna zar, maincór górot fori manúic ókkol moredde yó asé, gáil óiye dé yó bicí asé. Ei boktot dhaktorhána yó nái, dhaktor ó nái, etolla bicí sintat asé buli hoiyé. Ar farar mazé elac gorí fare dé ekzon duizon asé, iín eri yó bicí asán no, Bangladec zaibou buli hoilé yó asán no buli hoiyé. Ar laráittí basibálla asra loiyé dé ítarar kúrak ar honó uggúa dhaáiye modot gorédde yó nái, hókumotor torfottí yó modot goijjé dé nái buli hoiyé, ar ítarattí accíl dé iín ó hótom óibar októ óiye buli hoiyé. Laráir zoriya 4 Mail Mohólla, Mrou Mohólla, Noiyafara, Nafitaddeil, Zulafara, Etilla farar Rohingya 10,000-or uore Mongdo Hañrifarat asé dé hái iskulor mazé toitta asra loiyé. Yián óiye dé RFA media report. Bormar ek dók zagare inkilabi hátiyari dhái ókkolor torfottí kabu gorí faijjé buli New York Timesor reporter Hannah Beach-e hoiyé. Hókumot kobza goríbar age honó woktot hátiyar no dóre dé nojuwan ókkol cámil asé dé inkilabi dhái ókkolor idahottí eddúr fán zaga ókkol kabu gorí faijjé dé yián kamiyab ekkán buli yó hoiyé. New York Timesor reporter Hannah Beach Kaya elakar Kayini hátiyari inkilabi fóuj ókkolor ere zai hóbor ókkol loiyé goi, ar íbar tojuruba ókkol New York Timesor poketottí gelle háilla zahir gorí diyé. Bormar militari fóujottí noiya hátiyar ókkol tákileyó inkilabi dái ókkolor háte banaiyé dé dronor hamlar salahiyot militari kaunsilolla bicí muckil ar perecani foida goijjé buli hoiyé. Inkilabi dái ókkol ar nojuwan ókkole dronor nokca ókkol, foto ókkol intarnetottí takid goijjé dé endilla Yukrein camil oinno decor dái ókkol loi taallukat gorí amol gorér buli hoiyé. Ehónor larái ókkolot inkilabi dái ókkol zitedde osol wajá óiye dé, yar age nosoli hátiyari dáiyor mazé anbon tákileyó ehón Bormar militarire hámla goríbolla bekkúnor moksód ekkán dé tolla bekkún ittihad ói cóor ókkolottí giyé dé nojuwan ókkolore gosí loi laráir torbiyot ókkol diyé dé etolla buli Hana Bice icára goijjé. Larái hoñtté hótom óibo dé yián hoóibar bicí muckil óileyó jongolor mazé foóñiccé dé nojuwan ókkol ítarar janore forwa nogorí mustokbolor faida óibolla dinottí dine hámla ókkol gorér buli hoiyé. Yián óiye dé RFA media report.